Selam. Kanalıma abone olun. Aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayın. Bana yardım edin. Şimdi böyle bir SB ne ya? SB SB 5000 ya da SB 5000 flash'ımız var. Bu düşmüş. Gördüğünüz gibi içindeki zımbırtısı kırılmış. Tüpü de falan kırılmış. Şimdi bunu değiştireceğiz. Ee, Gösterdiğim yerlerdeki vidaları falan çıkartıyoruz. Her şeyi söküyoruz. Ben şimdi komple bir sökeceğim aleti ki içinde ne var ne yok merak ediyorsanız bir görürsünüz. Dedim gösterdiğim yerlerdeki bütün vidaları söküyoruz. Burada 4 tane vida var. Toplamda 8 tane işte bu şeyleri yapışkan zımbırtıyı oradan yerinden çekip çıkartıyorsunuz. Tabii benim gibi sağınıza solunuza bulaştırmayın. İşin kötü yanı böyle özel vidalar var. E, Sanki cinayet mahallinde e, görebileceğiniz şekilde bir tornavidayla açılıyor. Üç uçlu. E, Maalesef öyle bir sıkıntı var. Onu bulmanız lazım açmak için. Neyse vidaları söküyoruz. Vidaları söktükten sonra gördüğünüz gibi e, bu şekilde parçalara ayırıyoruz. E, Şimdi burada gösterdiğim yerde yaylı bir parça var. Yay ve metal bir parça var. O yerinden tabii ki fırlıyor ve siz de tabii ki açarken fırlayacak. O yüzden dikkatli olun. Fırlayacak ama. Ee, Orada gösterdiğim yerlerde yine vidalar var. Eğer o kasayı yerinden çıkarmak istiyorsunuz. Bu camlara da kesinlikle dokunmuyoruz. Özellikle ikinci olana. Çünkü sonra üzerinden parmak yağını falan temizlemek çok zor. Ondan sonra erime de olur. Çünkü el yağı infrared ışını hapsediyor falan filan. Onları da yerinden çıkartın. Şu an cımbızda aldığım şeyleri. Çünkü kaybediyorsunuz. Net bir şekilde söyleyebilirim ki onları e, kesinlikle kaybediyorsunuz. Sonra dağıtıcı falan taktığınız zaman e, sıkıntı olur. Bulamazsınız. Şimdi onları da bir kenara koyalım. Bakalım ne yapmışım. Bir yandan da videoyu izlerken kurgu programının içinde bir yandan da üzerine dublaj yapıyorum. Çekerken üzerine bir şey konuşmadım. Komik komik durumlar var. Vidalarını sökmüşüm işte o beyaz gördüğünüz un kasasına vidalarını söktüm. Ve alt kasayı da gördüğünüz gibi çıkartıp kenara koydum. Bir yana tek elle çalışıyorum. İşte şeysizlik, düzensizlik kötü. O iki tane deliğin içinde kapasitörü boşaltmak için gerekli kontak noktaları var. Onu göstermeye çalışıyorum. Bilmem ne kadar anlamlı oluyor da kendini anlatıyor. Ee, Oradan kapasitörü boşaltıyoruz. Burada böyle bir metal bir parça var. Metal parça önemli çünkü orada bir tristör var. Asıl ateşleme sisteminin kalbi diyebileceğim bir parça. O beyaz olan değil, onun yanındaki gri olan. Ee, Onunla ilgili metal bir parça. İşte buralarda ne yapıyorum? Çok aslında bakarsanız hatırlamıyorum. Bir şeyler gösteriyorum ama niye gösteriyorum unuttum. Ee, Bu gördüğünüz gibi düştüğü için fena kırılmış. Ayrıca SB5000'in kalitesini de ben hiç beğenmedim. İlk defa tamir ediyorum. Kalitesi gerçekten çok kötü. SB700 SB700'inki ile aynı. SB700'ü de kimse sevmez yani. Hiçbir zaman tutmadı o flash. Bence SB5000 alacağınıza gidin SB800 alın daha iyi. Ee, Şimdi alt kasayı da öyle meraktan söküyoruz. Bakalım ne yapmışlar diye. Klasik Nikon tasarımından farklı bu. SB700'ünkine benziyor da işte Canon'larınkine benziyor. Nikon'da genelde böyle değildir tasarım. Bataryaların etrafına bunları sarmışlar. Batarya kompartmanının etrafına sarmışlar. Orada dikkatli olun. Benim gibi kırmayın onu. O parçayı. Dikkatli sökün. Yoksa flash flash bir daha çalışmaz. Ee, Orada bir tane tırnağımla kaldırdığım parça var. O parçayı siz dikkatli sökün ve Flex'te sakın yani sakın yırtmayın. Yani yırtarsanız da Flex nasıl tamir edilir diye videom var. Onu izlersiniz. Ee, Oradan bakarsınız. Şimdi böyle alt kısımlarda öyle meraktan söküyorum. Şimdi bir şey yapacağımdan değil yani. Ne ki o parça? Bir
şeyler var. Orada bir tane düdük var mesela. Sol tarafta kalıyor. Tek elle takılıyorum bakalım. Ne yapıyorsam. İşte merak edenler görsün diye. O kablosuz adaptörü falan mı acaba? O altta şu an baktığımız şey ya. Wi-Fi falan. Wi-Fi diyorum işte. Kablosuz şey varsa. Neyse orada işte işlemci o gördüğünüz çip şeyin beyni. Bütün programların ıvırın zıvırın olduğu çip orasıydı. Şimdi beyni orası. Bu gördüğünüz baktığınız kısımlarda işte dolumla ilgili olan kısımlar power board, güç boardu diyelim ya da işte. Orada bir tane transistör falan var. O bir sarı parçanın altında transistör diyorum ya. Ama ne? Bobin. Transformatör var. Ha. Kamera kapalıyken bağlantılarını sökmüşüm. Oradan bakıyorum neler var neler yok. Ee, Bağlantılarla ilgili falan kullanmanız gereken bir şey varsa buradan kullanırsınız. Zoom kasasını dağıtmak için vidalarını oradan sökmeniz gerekiyor diyorum. İşte o vidaları söktükten sonra onu o şekilde o motor kısmını ayırabiliyorsunuz. Motor kısmını bu şekilde flexini, o kablosunu çok ince bir kablosu var. Kahverengimsi, kırmızımsı zımbırtı. Onu yırttırmadan bir kenara ayırın. İsterseniz lehimlerini de sökebilirsiniz de sıkıntı yani. Uğraştırıyor. Bayağı gördüğünüz gibi hacamat olmuş. Zoom kasası kırılmış. Şimdi onu yerinden çıkartmak için ya işte komple böyle kırıldıysa kırabilirsiniz ama yenisini takmak için mecburen çıkartacaksınız. Orada gördüğünüz gibi böyle yarım daire, yarım halka şeklinde ufak böyle sabitleyici pimler var. Gerçekten acayip ufaklar. Kaybetmemeye dikkat edin yerinden çıkartırken. İşte gördüğünüz gibi kenara koymuşum yerinden çıkartıp. Serçe parmağımın ucuydu az önce o kadar ufaklar. O boruları, o metal pimleri böyle yerinden çekerek çıkartıyoruz. Daha sonra da işte zoom kasasını almış oluyoruz. Tüp kırılmış. O yüzden zaten direkt kendiliğinden yerinden çıktı. Bu arkada gördüğüm şey büyük ihtimalle ısı bir termokapıl. Flash tüpü çok ısınırsa büyük ihtimalle kesiyor. Onun için oraya koymuş. Bence öyle yani. Hani çok sallamayayım da. Ee, Benim bilgilerime, kendi bilgilerime dayanarak o olması lazım. Ne yapıyorum burada? Yani elliyorum bir şeyler yapıyorum. Neyse yerine. Şimdi de yeni parçayı aldık. Bu sağlam parça. Ama tüpü gidik. Yani plastik aksamı. İşte de plastik de değil de başka bir şey ısıya dayanıklı. Aksam sağlam ama tüp gidik. Şimdi tüpünü değiştirmemiz lazım. İçinden tüpü çıkartacağız. Nikon böyle sağ olsun şey yapmışlar. Daralan kablo kullanmak, daralan makaron mudur nedir kullanmak yerine silikon kullanmışlar. 2 saat onlarla temizleyeceğiz şimdi. Ee, Yeni tüp takmak için. Eskisinlerinden çıkartmak için lehimlerini falan söküyoruz. İşte bakayım şimdi onu mu göstereceğim? Neyi gösteriyorum? Bakayım ilerleteyim videoyu. Ne yapıyorum ben? Bir şeyler yapıyorum bakalım. Şimdi burada bir tane kasa var. Şeyin üstünde görüyorsunuz, sol üstte görüyorsunuz bir tane. Evet, o çerçeve var. O çerçevenin üzerinde bir tane cam var. Cam şimdi parlamasından anlıyorsunuz. O camı falan ellemeyin. Ellenmiş zaten mecburen. O tırnaklar var şu an gösterdiğim yerde. O çerçevenin takılı olduğu tırnaklar var. O tırnaklardan onu çekip çıkartın. Çerçeveyi ve camı yerinden alın. Daha sonra da şey yerinden çıkartmamız lazım işte. Tüpü yerinden çıkartmamız lazım. Daha önceki flash videolarımı izlediyseniz tüpü nasıl çıkarttığımı orada anlatıyorum. Burada da tüpün çıkması için tüpü kırabilirsiniz. Ben de kırmışım herhalde. Şimdi evet tüpü kırıp silikonla yerinde duran parçaları yerinden böyle çıkartmışım ama tüpün parçaları tabii içinde kalmış. O e, silikonlu parçalar da acayip böyle yumuşak. Hemen yırtılıyorlar. Hani onları çok dikkatli bir şekilde temizlemeniz lazım. Ayrıca bu şu an tam cımbızla tuttuğum parçanın da hareket ediyor da çok kırılgan. Ona da dikkat edin. Ee, Ayrıca orada bir tane lehim vardı. O lehimi de sökmeniz lazım. Ateşleme kablosuna bağlı bir lehim var. Şimdi yaptığım iş sakat ama bir sıkıntı olmadı.
Ee, O gördüğü yukarı doğru kalkan şu an parmağımla ellediğim parça o çok kırılgan bir parça. Ona dikkat edin. Şimdi bu tüpün parçaların içinde kaldığı o silikonların içindeki beyaz maddeyi temizlemeniz lazım. O da silikon gerçi de işte nasıl diyeyim. Burada ben temizlemişim eskisinden çıkarttığımı. Çünkü onları geri kullanacağız. Şimdi artık şeye hazır. Yeni tüpün takılma işlemine bu kasa hazır. Bu da yeni tüpümüz. Tüpü ellemiyoruz tabii ama mecburen işte videoya göstermek için biraz sağını solunu elleyeceğim. Ama mümkün olduğunca metal kısımlarından uçlarındaki ve en son kısımlarından tutmaya çalışacağım. Ama siz tabii ki eldiven falan kullanın. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kesinlikle ellemeyin. Şimdi gene ne yapıyorum? Gene bir şeyler yapıyorum. Benim de anlamadığım şu an. İşte üzerinden zaman geçince. Yani şu an diyorum ki ben bu şekilde sokmaya çalışmışım. Bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. İşte tüpü nasıl yerleştirdiğimi. Bu şekilde biraz değişik oldu. Biraz deneysel oldu. İçinden böyle önce dışarı doğru çıkartıp sonra içeri doğru ittiriyorum. Bu şekilde sokma işlemini gerçekleştirdim ben. O da bitmiş hali. Tüpü yerine yerleştirmişim. Oradan lehim yapmam gereken bir şey var ama ateşlemesini lehimledim mi tam şu an hatırlamıyorum. Ateşlemesini daha lehimlememişim. Evet. Orada bir ucu bakın o sağdaki kablonun bir ucu açıkta. Onu tüpün üzerindeki ateşleme kablosuna lehimlememiz lazım. Onu ne zaman yapıyorum? Ya da yaptım mı? İşte üzerindeki çerçeveyi yerleştirdim. Şu an üzerinde cam var da camı temizlediğim için cam e, çok anlaşılmıyor üzerinde oldu. Lehim yapmış mıyım? Ateşlemeyi de gördüğünüz gibi ateşlemenin kablosunda lehimlemişim. Bir tanesi gövde üzerinde, bir tanesi de tüpün üzerinde. Şu an bu kasaya geri takılmaya hazır. Eskisi hala üzerinde. Eskisini de çıkarmamışım. Şimdi bakalım ne yapıyorum. Eskisini eskisini nasıl takacağımı, çıkartacağımı göster. Kabloların nereden çıktığını gösteriyorum. e, Kabloların yerleri onlar o ısı dediğim o termokapıl dediğim parçanın kabloları bunlar. Onların bir yönü olduğunu artısı eksisi olduğunu ben çok zannetmiyorum ama çıkartırken siz dikkat edin tabii ki. O iki parça ateşleme bobinine, o iki kablo ateşleme bobinine bağlanacak. Ateşleme bobini de şu an gösterecek miyim? Şu an ne gösteriyorum? Bakalım. Göster Batucuğum. Ha işte burada da ateşleme bobini var. O iki parçada sağdaki kablo da ateşleme bobinine bağlanacak. Ha ben yenisini şimdi yeni tüp falan yerine taktım ama Nikon gibi beyaz bir silikon kullanmak yerine gördüğünüz gibi makaron kullanmışım. Daha kolay tamir, daha ileriki aşamalarda yeniden tamir etmek gerekirse diye. Eee, O pimleri yerine takmışım. O ufak yarım daire şeklindeki parçaları dikkatli bir şekilde yerine takın. İşte termokaplı yerleştirmişim. Yine öbür tarafta da aynı şekilde makaron kullandım. Burada anlatacağım başka ne var? Şey yerine takarken dikkat edersiniz. Motoru yerine takarken dikkat edersiniz. Burada en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri orada bakın bir tane tuş var. O tuşun çok incecik bir plastik ucu var. Onu sıkıştırıp falan kırmayın. Yoksa alet zoom'un nerede olduğunu anlayamaz. Hani gelip gitme nerede gelip giderken o pimler üzerinde konumunu anlayamaz. İkinci en önemli şey bu m, o parmağımla gösterdiğim şu grimsi, mavimsi parçanın e, bu metal plakaya tamamen temas etmesi gerekiyor. Yoksa e, yeterince soğuyamadığı için yanıyor. E, Ondan sonra Nikon'a gidip ağlıyorsunuz bana yeni parça verin diye. Ya da işte Rönesans'tan falan almanız lazım yeni tristörü. En önemli şeylerden biri o geri toplarken düzgün bir şekilde toplamanız lazım. Şimdi toplaması da açtığınızın tam tersi. Diğer Nikon flashlarla da aşağı yukarı aynı yani şu metal parça neredeyse tek değişik kısmı şu metal parça üst kısımda.
diyebilirim. Metal parça temas halinde vidalarını takmışım. Bu temas halinde olduğunu gösteriyorum. Bu iki zımbırtıyı tuşu takmışım yerine. Camları yine kenarlarından tutarak orta kısımlarını falan ellemeden bu şekilde çıkarttığım gibi yerine koyuyorum. Ne yapıyorum ki şimdi? Bir şeyler ya yönünü ayarlamaya, yönünü görmeye çalışıyorum herhalde ama bir şekilde sadece bir yönde yerine giriyor. O yüzden karıştırmanızın da çok bir imkanı yok açıkçası. Ee, Dışarıdakiyle içeridekini karıştırmayın yeter. Belki onu bile karıştıramıyorsunuzdur zaten. Şimdi yerine kapağı kapatıyoruz ama yerine kapağı kapatırken de bu daha önce gösterdiğim yay ve şey unutmayın. Bir de o metal plakanın içine girdiği o oluklar var. O olukları gösterdim az önce. Oluklara dikkat edin. Şimdi bakalım metal şeyleri yerine koymak akıl edecek miyim? Ha koymuşum. Evet, daha kesin unutup daha sonra koyduğum için sürekli onları. Şimdi gösteriyorum. Üst kısmı toparladım. Alt kısmında o flex kablosunu geri takmışım. Ee, O plastik parçanın düzgün bir şekilde yerinde olduğunu dikkat edin. Yoksa kapağı geri kapatamıyorsunuz. Kapatırken de kabloları ezmeyin. Dikkatli olun. Çok sık yaşanan bir durumdur. Kabloyu onu kapatırken net bir iki kablo iki parça arasında kesin sıkışır. Kopar sonra flash bozdum mu diye e, yani korkulardan korku be. Flash'ı topladım. Vidalarını falan taktım. Şimdi işte deneme kısmı kaldı. Flash zaten çalışıyordu. Yani çalışmasında bir sıkıntı yoktu. Tüpü patlak, tüpü falan kırık olduğu için o şekilde bir sıkıntısı vardı. Gördüğünüz gibi açılıyor. Zaten daha önce de açılıyordu. Şimdi buradan e, bir iki testini yapalım. Gördüğünüz gibi ateşleme yapıyor. Ee, Çalışmasında bir sıkıntı yok. Ee, Tamir başarılı oldu. Ben de SB5000'i aslında önermem. SB910 alın. Yani çok fazla kullanmıyorsanız, çok yüksek güçte kullanmıyorsanız SB900 de olur. SB800 de olur. SB5000'i önermem. Kaliteyi düşürmüşler. Bu konuda diyebileceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Bana yardımcı olmuş olursanız lütfen kanalıma abone olun. Ee, Yorum bırakırsanız öneriniz, istekleriniz falan varsa da aşağı yorumlar kısmına bırakın. İzlediğiniz için de teşekkürler.